gotta cry to keep from laughing. My eyes are playing tricks on me. Cause I never. Yan, urag, tutudo ko akong pakabunan tayo nga kabsa. Agasakat ado nga min, isaplag maninan. Agit yung matak nga talaga ko kuha, nalaing nga talaga kakabsat ko. Makita na amin nga pagalaan di pareya. Nagado niyo. Pareya amin, nagitaling nga di jay. Are you for real or are you acting? Claiming that I'm the best you had, and you wanna go right back to being more than. Ala, ikastam lang kat maparut da, madikat nga parutan ta no, danto man ti subyana ko. Oh, nagado. Oh, tanyang amin dagitan ni oh. Pariyam amin dagitay nakakabsat na eh. Naisaklag ko naman. Nakaswerte man din nakabsat yun. Nagado na alakon. Naglalapsat. Murain niya nga papa nakakabsat. Ado talaga tiya pareya balang. Ado ni or ito lang babanakat ni nakita na eh. Wow. Tutudo kakabsat agar arbis. Na umay dito down. Anak makaalat ti ado kahit ko pa mo tagalat ti nagado ko ma. Tutudo mo tanay pigsan. Nagarbison. Nagado pa yung ngarjo nagnakot. Awan pa kao na kaurag tutudo. Alaan tayo amin. Nakatando pa yung puro pareya balang ang amin dyan nagkakabsat. Ay apo sayang. Nakatado pa yung magkaroon. Tutudo mo tan eh. Nabasbasaan ako. Kanyo ni oh pareya amin dagita na isaplag na eh. Hindi na di ni oh. Pareya amin dagita nagkakaibara. Naglalang to pa yung matgan gana di jay puro pareya. Oh nakatadon. Wow. Nagado ni kakabsat ni puro pareya ni. Puro pareya. Ang kumaala amin ta nakatadon. Tutudo gamina. Tutudo gamina ni sa kustunan. Gusto na malangganan ta nagado na ala ko nung puno dya supot ko gayo. Grabe nagado dito yung banda kakabsat tapos hampay rumor. Hanya kabubutong tagalatan unang na rumor ni daldalo sanda ditane puuntikwa. Nga nato yun. Palm. Yung dahi ti pariyahan damot amo nga kananday to eh. Oh, iso nga ay ti kabsat yun ate agalan. Gusto nang kabsat ta nagado tinaala ko. Gawit tayon. Bye-bye. Manusupot ka ta tinaala. Ay nakasigod kailang kumakikot. Yalaan kayo nga talaga.